Kalau bermasa, dia anduk rajin kita kena kita. Wah. Tahu tuh nih, tahu tuh nong ti phải cái này hay đấy. Beri juga mai kena, ini kamu sih cuma doa. 어버저도 농나이. 앞이 정부상의 사람성어 무슨 방송이고 거모달 동어 뭐 야공약 마양작 이게 뭐 사마사나 세동어 아부 사복가 뭐 창작 이게 따고 강어 그런 세스타 안에 딱 보고 마이본도 그거 막 아버는 뭐게 거봉 아삭가사 동어 제냐 바보 소문 동어 비니 타니 방다 저기가 보는 이거게 양 사리고 보노 농자고 보다 아스코노 사이양 못 봐요. Belai kai rumah sisa, nau saya mono, lai tangai sini borbora hatayo, hasil hatai kotoro, sini buku jo koroksa bilu, buku moi, bini je bilu tunai, bini kongso tinggi, kai sok wajar, bini kumoi, je bini bai, cerai asane hinai, bini buku langjono telangan family, telangoi, bini kumoi nogo tang toman jorabo, sini je borbora hatayo, kaisa truk gari. Truk gari bawno feri betarka khanamani bin ma ba bin babani kogo je sumai pule segan truk borok bo yang khoi digini no agotla hezamara bongno bo thangui dongo je borokno fenai je truk bo amdi digin thangto bongno kajino uklukti fer khana uklukti ferei pule segan bin kumoi herjaka gai je tabu bilu bokai uri thangka bokai bongko engai bono bin kumoi ferjakno bo kebagai kap teman nugai teisa uklokti phayoi ono ferei ono bo amo hake ukon thaka tam sani sakai abo mokol mukti klai tini bong nokong phai bin ma bai bin babe malakya tini YTF rok kai tini sini ashram bani YTF rok 100 থেকে 150 YTF phaja belai khari ma sisa sung to bo tabung mo jorabo sung bilon sung te ki flitu me ya
haipano bin nukungo sing thaisok paikya thai bin ma bawe kok saka tei ang additional SP be kok saka o meta no kaham ke nene babe jesbang thun sing o je khenai sing bono phiogla justice manan nangai justice jodi manani jodi le thakai sing democracy way o sing abon bagai sing tisi ready tongo sing movement khlainai anyhow jesbang thun mo je bukumoite kupang jog je thimani o incident no sing nilakai kosinak abon bagai jodi kotor jodi te soba khlaina hakai procession drop থেকে যদি ক্লাইমে হাকাই sing abo khlaimo abon bagai tini je phai manjak phainai chini joto YTF no by 100 ni above 150 am hai YTF sok paikya chini YTF Ashrambari ang khoroksa YTF ni district president anga tini ro phayoi sing bilon jote ki huti me hai kono bini paithak pandawo kisa bisa suktu nei sing je sukti rangkhok suba phaikya sing teo phainai abon lologi sing chini police protection bai kurungnai tam brok update khlai to bong rang manani compensation manani borok to jungte kiblu timeya bo borok ni bodla sing compensation busung manan dong abrok dati manang thun jodi mani hangkai abono leri tongkai sing amon bagi bo tiar tongo movement khaini bagi